Nanguna hi Eastern Samar Governor Ralph Vincent RV Evardone ha pagpangandam para mapakusog an seguridad ha mga eskwelahan ha probinsya, kasunod han bag-o nga school shooting incident ha Zamboanga City, ngan iba pa nga insidente may kalabutan ha school safety ha nasod. Nagpatawag hi Governor Evardone hin kadagmitan nga meeting kaupod an mga opisyal han DepEd, PNP, lokal nga gobyerno, ngan iba pa nga ahensya, basi repasuhon an nagpapabilin nga safety measures ngan hisgutan an mga posible nga intervention para maprotektaran an mga estudyante, magturutdo, ngan school personnel. Tinambong han meeting hi Eastern Samar Police Provincial Office Director Police Colonel Ernesto Macasil, board members Honorable Attorney Byron Suyut, Honorable Jun Queletano, ug Honorable Irvin Pormida, DepEd Eastern Samar Assistant Schools Division Superintendent Raymond Capacite, Borongan City Schools Division Superintendent Edgar Tinasas, Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, kaupod adton iba pa nga stakeholders. Gintutukan ha meeting an mga safety concerns han mga eskwelahan, lakip an mga kakulangan ha physical security, bullying, child protection, ngan mga intervention nga mahimo himuon basi malikyan an school violence. Ha presentasyon ni SDS Tinasas, umabot ha 285 learning rights and protection concerns an nahitala ha Borongan City ha school year 2025-2026, diin 201 an kaso hin bullying, 25 ha elementary ngan 176 ha secondary schools. Nahitala liwat an 73 nga kaso han children at risk, duha nga child abuse cases, duha nga kaso han online sexual abuse or exploitation of children, ngan pito nga children in conflict with the law. Iginpakita liwat an padayon nga pagsagka han bullying cases ha naglabay nga mga school year, tikang han 40 han 2022 ngada 2023, 49 han 2023 to 2024, 58 han 2024 to 2025, ngan umabot ha 201 han 2025 to 2026. Samtang iginpresentar liwat an mga kakulangan ha physical security han 58 nga pampubliko nga eskwelahan ha Borongan City. Duha la o 3 ka porsyento han mga eskwelahan an may functioning CCTV cameras, samtang napulo la an may non-uniform security personnel o watchmen. Ha perimeter fencing, 39 nga eskwelahan o 62.7% an may alad, pero 12 la an may concrete perimeter fence. Ha bahin han PNP, iginreport ni Police Colonel Macasil an mga ginbubuhat han ESPPO basi mapakusog an seguridad ha mga eskwelahan. Lakip an regular nga pag-api han mga pulis ha Monday flag raising ceremonies, anti-bullying awareness lectures, distribusyon hin information materials, koordinasyon ha school officials ngan teachers, ngan foot patrol sa sulod ngan palibot han mga eskwelahan. Nagpapadara liwat an ESPPO hin Police Assistance Desk ha estratehiko nga mga lugar basi mas mapadali an pag-report hin mga insidente ngan pangaro hin police assistance. Padayon liwat an security assessment han kapulisan ha mga entrance ngan exit points, gates, perimeter fences, classrooms, ngan iba pa nga mga lugar nga mahimo magin peligro. Iginreport ni Macasil nga tikang Enero 2026 tubtob yana, nakahimo an kapulisan hin 68 nga operasyon ngan aktibidad kontra loose firearms. Pito nga pusil an nakumpiskar pinaagi hin search warrants, unom ha police response operations, duha ha combat operations, samtang 53 nga loose firearms an boluntaryo nga iginsurrender. Naghatag liwat hin update an DepEd Eastern Samar Division pinaagi kan ASDS Raymond Capacite, mahiunong ha mga programa ngan safety measures para ha proteksyon han mga estudyante, magturutdo ngan iba pa nga school personnel. Gintutuyo han mga ahensya ngan lokal nga opisyal nga mapakusog an koordinasyon, matagan hin solusyon an mga kakulangan ha seguridad ngan masiguro an mas talwas nga palibot para ha mga estudyante ngan personnel ha mga eskwelahan ha Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pomida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.